Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala dimanapun Anda berada, kita bersyukur kepada Allah ta'ala bahwa beberapa hari ini hujan mulai mengguyur bumi kita, membasahi pepohonan, menumbuhkan tanaman, dan menyuburkan kebun-kebun serta pertanian. Namun amat disayangkan manakala kita mendengar sebagian dari saudara kita malah mengeluh ketika hujan turun. Di antara mereka ada yang mengatakan, wah, gara-gara hujan toko saya jadi sepi. Yang lain lagi mengatakan, gara-gara hujan nih aku nggak bisa berangkat ke tempat kerja. Sebagian ibu-ibu mengatakan, gara-gara hujan cucian jadi tidak kering-kering. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ayo kita renungi keutamaan dan hikmah di balik hujan ini. Jika kita resapi ayat-ayat Quran ataupun dalil dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ternyata kita dapati bahwa hujan merupakan rahmat, rizki, dan karunia bagi kita semua. Tidak hanya bagi manusia, bahkan bagi tumbuhan dan hewan-hewan. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surat Asy-Syura ayat 28, wa huwa alladzi yunazzilul ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwal waliyyul hamid. Yang artinya, dialah Allah yang telah menurunkan hujan ketika manusia telah berputus asa dari rahmatnya. Dan dialah Allah yang menyebarluaskan rahmatnya. Dialah Al-Wali Al-Hamid, Allah yang maha pelindung dan maha terpuji. Para ulama menjelaskan bahwa maksud menyebarkan rahmat dari ayat ini adalah dengan turunnya hujan. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan di dalam ayat ini bahwa hujan sebagai rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala yang Allah turunkan dari langit. Di dalam ayat yang lain, surat Az-Zariyat ayat 22, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, yang artinya, dan di langitlah terdapat rizki bagi kalian dan apa yang telah Allah janjikan untuk kalian. Para ulama menjelaskan yang dimaksud dari rizki dari langit adalah turunnya hujan. Dan yang dimaksud dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah bagi manusia adalah surga. Maka ayat ini menjelaskan bahwa rizki yang Allah turunkan dari langit berupa hujan, dan surga berada di langit, dan surga ini telah Allah janjikan untuk orang-orang yang beriman. Maka hujan adalah rahmat dan rizki dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan jika kita merenungi doa yang telah diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kita setelah turunnya hujan, beliau mengajarkan doa kepada kita, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, yang artinya telah diturunkan hujan kepada kita dengan karunia dan rahmat Allah. Maka doa ini memberikan penjelasan kepada kita bahwa hujan adalah karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dari beberapa penjelasan ini kita bisa menyimpulkan bahwa hujan adalah rahmat, hujan adalah rizki, dan hujan adalah karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala yang Allah turunkan dari langit untuk kita semua, rahmat, rizki, dan karunia bagi manusia, tumbuh-tumbuhan, dan juga hewan-hewan. Sehingga sungguh kita sangat patut untuk bersyukur kepada Allah atas turunnya hujan ini. Di antara bentuk kita mensyukuri hujan adalah dengan berdoa saat turunnya hujan. Dengan doa yang telah diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kita, dengan doa yang berbunyi Allahumma shayyiban nafi'a,
yang artinya, ya Allah, jadikanlah hujan yang Engkau turunkan kepada kami ini sebagai hujan yang bermanfaat. Dan ketika hujan telah reda, maka hendaknya kita berdoa dengan doa yang telah diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kita, dengan doa yang berbunyi, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Telah diturunkan hujan kepada kami dengan karunia dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika turun hujan, sungguh kesempatan yang mustajab untuk berdoa, sebagaimana yang telah dijelaskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Baihaqi dalam sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, "Fintani ma turaddani ad-du'a 'inda nida wa tahtal matar." Ada dua kondisi doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah saat ada panggilan dari Allah, yaitu azan, dan yang kedua adalah saat turunnya hujan. Maka marilah kita jadikan momen turunnya hujan dengan kita berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala segala hajat yang kita butuhkan, bukan malah dengan mencela hujan tersebut. Dan terakhir, bahwa turunnya hujan merupakan rahasia dari Allah Subhanahu wa taala. Kapan hujan itu turun, di mana akan turun, berapa juta tetes yang akan turun, dan kapan akan berhenti. Hujan itu mengalir kemana saja, meresap kemana saja, menumbuhkan apa saja. Ini adalah rahasia dari Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang telah Allah isyaratkan di akhir surat Luqman ayat 34, "Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir." Yang artinya, sesungguhnya milik Allah lah pengetahuan tentang hari kiamat, dan dialah Allah yang menurunkan hujan, dan dialah Allah yang mengetahui pengetahuan tentang apa yang ada di dalam rahim. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada, dan setiap jiwa tidak mengetahui apa yang akan dia kerjakan esok hari. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, dan setiap jiwa tidak mengetahui di belahan bumi sebelah mana dia akan meninggal dunia. Innallaha alimun khabir, sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mengenal. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, hal yang kedua yang Allah jelaskan yang menjadi rahasia adalah turunnya hujan. Maka dari ayat ini kita memahami bahwa hujan adalah rahasia dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah lah yang menurunkan hujan, dan Allah lah yang menghentikan hujan. Sehingga tidaklah dibenarkan manakala ada seorang makhluk yang mengklaim, yang mengaku bahwa dia bisa menurunkan hujan atau memindahkan hujan atau menahan hujan, yang disebut dengan pawang hujan. Maka ini tidaklah dibenarkan. Dan ketika kita mempercayai tentang pawang hujan ini, maka kita bisa dianggap mengingkari atau kufur terhadap Al-Quran, di antaranya tentang ayat ini di akhir surat Luqman. Maka kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita syukuri nikmat hujan ini, karena hujan adalah rahmat, rezeki, dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala, dan kita jadikan kesempatan turunnya hujan menjadi kesempatan yang paling bagus bagi kita untuk berdoa. Semoga renungan singkat ini bisa kita ambil manfaatnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.